أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكأين من دابة، dabba nan ga ba, لا تحمل رزقها، ay minti arsexen ŋuttu. Xorna xottu ku famu siri. كأين للتكسير ɲani gabonde. وكأين من دابة، dabba nan ga ba. An ga ba gelli dabba. Kenne duna tege fosu dabban ne ya, كل ما يدب على الأرض. Fofo la ga giri nan xenne ɲiɲen kamma, a ga baki batte nan buje nan kulumu ɲiɲen nan xili ɲiɲen kamma. I ni ken xili dabba. Arabu mana kebe geni xo quatre pala kebe ga ɲiɲe lagana na girindi na bagi batte. Karande ŋana ri a fay gidro lagana kati gidro nga roni a ga ɲiɲe ke kosini na a yonto dagana i ni xili dabba baɲe. Iyo, a gana i terene a pineni ŋani mexeni ŋa i ni xili dabba ba. Iyo, xili xilana a ga xirini ɲiɲen kamma. Kinbakata a ga xirini, kinxenata a ga xilini. Dabba suntono ŋa, لا تحمل رزقها، anti arsexen ŋuttu. An to arsexen ŋuttunde, an gana jonga ɲimme a kamma, an da like kita, Allah fagir xiri, لا تحمل. Hamlu ne like ɲa. Allah dali nanti, وتحمل أثقالكم، dabani kuwa xa liki xoto ku wuttu, liku beni xoto ŋeni ga jitandini, wa nasara xanne ga pezene. Iyo, dabani kuwani ku ŋuttu xada, إلى بلد kati debe yogo, لم تكونوا بالغيه، xa ku ɲimme gamaɲi, xa gani ken debe kiɲano, xa ga jofeneno kin xenna xanne, إلا بشق الأنفس. A ganta ti yonkin kere, nda tampiye, nda lixiye, nda bitte, a da deguye, xannu ŋanta bana. Bo keta, arsexen gilla lay. Tege kome be gana arsexe laga na karaba na force nanti migere kita, a da likero du kamma de. Tege kome xa be gana tiye bertini tege kome xa di arsexe do me naxa ŋa xadi a kaman xa da like kita. Iyo, arsaxa wutunde mbertinanda naxa ɲa, walla Allah game kebe tanginda, nxan force na nanti mingere ken kita, xasu da like kita, xasu da like wutu. Allah fagere koti liken xanne ɲa, Qur'ane ni gundo xore ɲa, xoroni ko meda. Qur'ane gundo njupe ɲen de. Qur'ane gundo a gebe gebe ɲani. لا تحمل رزقها، dabba sugaye, bire fo sugaye, tege kome sugaye, لا تحمل رزقها، anti arsexe ŋuttu. الله يرزقها، Allah na arzaxana. Fare sallallahu alayhi wa sallam a jaabi, kati ken ga ɲaana Maryama, كلما دخل عليها زكريا المحراب، waxati su Zakariya ga na ro Maryama kamma mihrabe, bawno Zakariya ɲi Maryama xorondini, وكفلها زكريا. Zakariya ga na ra kamma waxati su wa, وجد عندها رزقا، a na arsexe do warjexe ɲi Maryama maxa. قال، Zakariya na jaabi a na ti, أنى لك هذا، ke giranda ti minna, bawno folla kundo fine tirindin cu texinto ɲani, sere me folla ke xoso, sere me setu tege kamma, kobi kamma, nan bonte, nan ŋoxu, nan lo, me xa yigandu ndo arsexe na ɲa Maryama maxa kulli no ŋa kamma. قالت، Maryama na jaabi a na ti, هو من عند الله. Arsexe ke gira Allah. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. Nan talla a na tege kome arsaxana na warjaxa a ga fati koro sinde do fotana na kinan. Fare kisiye do ne maga kamma, a jaabi, a ti, لو أنكم، xa kun ga ɲi adamaronmu, تتوكلون على الله، xa ga malini Allah, nan cemba Allah, nan xalifa Allah, nan wakileti Allah, حق توكله، a wakile ɲimme xempa, kimbakata xempe. لرزقكم، ganci, gamisi, a ɲi xa arsaxana, na xa warjaxa. Iyo, كما يرزق الطير، xo a ga yelinŋe ŋarsaxana moxo be, na warjaxa. Taxudu, yeliŋen feningiliya, ximasa dullinte, a ga xo adamarenmen tan noxo. Xamasa tan noxo, axmasiya. Iyo, a noxo lampunte ɲanxante, an ti noxo adamarenmen tan noxo yene, no yaxili axmasu, ximasa. Wa taruhu, a na lella ndara, a na lella li, bitana, a noxon pakka. Lella ndare ɲani na lella li taruhu. Hina turihuna wa hina tasrahuna. Fasanŋuntaxun xenpa. Allah dali nanti, "Fabtagu inda Allahi rizqa." Xa na arsexen do warjexen mura Allah. Tege kome su, an ga bertini sere ɲa di arsexen do me naxa, ken ɲa Allah nte yimme. Mais an ke ŋaqilen dan cimme yunda, an ga bonondindu be do loyinan bakku be, an ken pay ke intérêt nda arsexe ɲa bonondini. A xeeri ne ken ɲa. Tege kome go pari, a ri kattinŋa min konpen noxo, a ri kattinŋa miside. A ti n da ŋa, Ustazi, i dan xanu ti Allah. A tande Yusufu xisan ko nanti xonnaxu nga maxa fe Yusufu nte ku sigi noxuni kita, Allah gede sababu nin koyoyi moxo be Qur'ane noxo. A ti ke de kiyara ga i meley. I ke melanke digamey. Tege kome go, i daga vacances ɲayi, ŋaqilen ta digamu ku kamma sirinŋa. Walla i daga noqu wa, i xosa toxi golɲa noqu. Kati garini, a di nenen pana na moxoni yogoni deberi, ni ke bogu golɲa noqu ke. Iyo, xa, i maxa gaja, i maxa foko, i ti Ustazi ngere digame be ko, Yusufun xisa, an ne ɲinami a fayi ke, i ke maxa foko. I ke xoy giri nan tokki, i da golli muri noxo tana, kun xosi yan bose. Awa, Allah di finin cu nondi, i de tugadi kita ken nan posu i ke ga ɲi golɲaŋa noqu be, a ke ngere ken bonondi ya. A gebe gebe an ta hara do bane ke naxa. An ga ni xanjo lenki na har xalisi ɲari jiba, tincage kati ken golli noqu, i nta xa sagene. A kamantaxunten ne pariya, xaralle ma ɲani, a gari digame ke konŋinda gundonŋa. Bire kene kundu ɲa. Iyo, tege komo, xorna latiga. Sere su mexi jikke bagallay. Fitina kutano, a do balawu kutano, a do xirisaxu murundano. I ga duna noxu su, i fan xene sere siru ɲa da, i ga kubeni bonondini de, i fay kille ɲaŋu ɲini kan. Soro ɲa ɲi taxunu Makka raqenŋa a waxati. Soro beni ga gili debi mpallu, i ga rini fare ŋori. I nda ri na ti xa, "Salamu alaikum." "Wa alaikum salam." Xa daga na minna, o na xa yigo kiya muru, no gere kebe xibare mugu, a ga xa debe ke yere Makka, i ga tini Muhammad. I na ti, i ken peti sere sahabante, xa nta xa wana like muru yimme, ken ne kundu, ayo kundu, ayo kundu, ayo kundu, ayo kundu. Kun kama ninti terin kana, i na dangi, malla ga killen ŋuɲini. Gelli, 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 soronde baraji ncuro faren kaniya. Allah dalati Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Allah xey fare. Wallazina ma'ahu, a do kubeni ga da batte. Iyo, a ti ka zar'in, a noxo soxanpo ɲa, akhraja shat'ahu, a ga di xunandi ɲimundi, i xunan bagandi. Shata'a, shati'i, fallaqe ji, an to fallaqe, xinana ngana xini a ga tampi, a jikke ne mane fallaqe. Iyo, yitten xa jikke ne mane, xuna xore be ga bakka, yitte ke yi me jati, a ga bakka ɲiɲe ŋure na sembe xoten kita. Allah re ke ɲaɲa faren da, a di ɲimun tonto. Fofo ga ɲi xonnaxunŋa, i fasandi faren da ŋa waxati, a wan torono de. I ga ɲana ŋa kota be, a wan torono. Iyo, xa na tu nanti, wurugiyen ne ke ɲa noxo. Nabiyillahi Yusufu i di yanqandi geden noxo. A bogu ke ŋa soro do xobo na ɲa kitirafo. A daga ɲa golɲaŋana wandi kay, ke ɲa xende muru, i da lebu, na rondi, kason noxonŋa. Ken palleyani Yusufu ga bogu na liɲa Misira xirsenŋa. Bire kene kundu ɲa, i ga maxa jamba na xoni na sedi geden noxonŋa, awa, Allah ra sababu njongi ke ɲa yi, a xa de kitaxa. Iyo, bone ɲaŋano, fitina kutano do balawu kutano, kullante bertini tege kome su di arsexen do me naxan. Tege kome su, i lanta bertini an da ŋa arsexen do me naxa. Wajibi ɲana hadamare mun na tu, nanti an gede xoni yelliti bane ta, wala takunu kallazina azaw Musa. Xa maxa ɲa xo yemmu moxo ku beni gede Musa raga na toɲa. Iyo, fa barra'ahu Allahu, i de toro na lebu, Allah de barindi na xurandi na labandi, mimma qalu, gelli garo ku be gedi koni composé. Wa kana inda Allahi wajiha, Musa ɲalla no ko yeso xore dunke, bange dunke. Lebunde ngari bane, an na tu nanti segen cege male a tintanga deza, an ga sette an tarin dalla. Abu Zaidi ti maqama, wa izal fata, leminan tugunne, lam yakhsha aran, a ga ma kanu lebu do toxo buru. Tege kome be ga ti n toxo nta bon, an ke nta kitta wo. Ayi, an ke nta kitta, ɲaxamala xorondo ko Soninkara nanti toxo nta gotene. Na kita goten kamma. An ken toxo nta bonno fonte ɲananga. An ta ken kitta wo. An ken kumeni, an ken taxa kitta. Iyo, wa idal fata, leminan tugunne, lam yakhsha aran, a ga ma kanu lebura. A do toxon bonondu. Lam takun asmaluhu, a yiran xaso kubeni ga xanne, nta ɲana fofuwa, illa maraqi arshihi, a ga nta ti a sege en cege male kata tunka ɲugunta xade. Tege kome su an ga na berti, tege kome di arsexe do me naxa, an da like kiɲanduwa. An ke ɲimme xa be gani xa, an ga na force, Alla ga ma kebe ɲanda, an xar like kiɲanduwa. Fari sallallahu alayhi wa sallam, a jaabi a ti, man tuliba ila shay'in, i ga ni be muru kati foyi nanti li, o na ŋara ke sigirayi, o na ke kinanga, i ga na konganda nan xiriya. U'ina alayhi, nan demana kamma. Soro ɲa gede gan xirisu, Alla fagede soro ku xayanga mene. Wa man talaba shay'an, sere be xa yimme ga na ti na fo muruwa, ni xirisaxun ko, walla ni sigiran ko, walla i kene kiyaye. Adamarenmen na xasiyen po fanan ni a yimme raxe nga tini du timmandini. Tege kome su an na ken korosa, an cimmeyun da miriyu, a dan terendun dan pero noxo. An ga na daga duna noxo su, tege kome su a ga sikka i me gi du kono, i ke ga ti ke, i ke ga de ke ɲa, i ke ya ga ti ke, i ke ga ri bane, i ke ga de ke ɲa. An na tu nanti kemme kontinten nta debe noxo. Bire kene kundu ɲa yi. Hadamarenmen ga na kontita, a tini ni du timmani nti raxe ɲa yi. Ken ni hadamarenmaxu noxo ɲa gelli duna ganni malle xiyama. Iyo. Donc ken di ma fasanŋuntaxu, a do timme, a daga Alla bane a da. Allahu yarzuquha, Alla ni yonki lagana na warjaxa, wa iyyakum, a do xa ku. Law kanatil arzaqu tu'ta alal hija, halakna izan min jahlihinna al bahaimu, zu ilmin yanamu ala turabi, wa zu jahlin yanamu ala hariri. Tamutul usdi fi sahara'i ju'a, wa lahmu da'ni ta'kuluhu al kilabu. Tuwaxu nga ɲa, arsexe nga ɲa, a ga taxandini ti haqulu ɲa yi, dabani beni ga gunu i kalla ko i nta birene. Tuwaxu dunke, maqama dunke, fasanŋuntaxu dunke, a saxa ɲiɲe ɲa yi, kinbakata a saxa seye ɲa yi, gode nta jiba. Iyo, tuwanbali dunke, i ga na toxon cafati gondome, kingiran ko ɲene kono, a nta tu. Kingiran kan tali ɲa nanti i ga na toxon cafati gondome, na barakato, nan tu gondomen xa, ken cafande ɲa na safandi barakati ɲa, kingiran ko ɲande ke masalanŋe ko. Iyo, ɲoro kingi, na seren toxon cafati gondome, a nta tu. Me xa, ay saxa harire noxo ŋa, xalisi ŋa maxa po, jama ŋa dire nda batenŋa. Bo bire kene kundu ɲa, bo an ken be gani tuwana nke, tangana ya dange ti ma ken kaman cigi no kuɲe, an ken xara lemo na wurang. Iyo. Jerinto ŋa kalla dulle ŋa gunne, me jaxatiye motinte ŋa kani yi wullun na i ga mi ga fogu. Alla taxandindi moxo, xoron dunŋe ta Alla taxandindu. Fare sallallahu alayhi wa sallam a ti warda, dunŋe tege kome, bima qasamahu Allahu laka, ta Alla gere kebe taxandan. Wa huwa sami'u, a ken ŋa Alla ni mukana xore, xari xiri, a na xa jaabi xore na xiri. Al alimu, tuwana xore xore gani. Arna fasanŋuntaxu ɲo danŋa, arna wurge ɲo da, arna kisiye do tange ɲo danŋa. Xirsaxu murunde, xorna toxo donoŋa. Roxoy ɲanda battenŋa, dimina ɲanda battenŋa, butun xasa ɲanda batte. Gellalla na duna taga, sere suma muru, tege kome suma muru, angare kita. Seytane de xirsaxu muru, Alla ti fakhruju minha. Bogu yere, bogu arjanna noxo, fama yakunu laka, ante daga nanda, an tatakabbara fiha, nan dundara xo yere. Kede koy tege kome su, an ga dundara xun noxu su, an ken taxa na non xirise, an taxa xirsaxu kita, an condo mendo butun xasa ɲani abada, ado butun bi ɲani abada. Famiye, Qur'ane xotto arni bangando yimme xannu. O danga o yimme xannu. Wure wutiye harna ɲoda. Tege kome su an ga mulla an na tuwaxu ɲa kita xirsaxu murunde, an na ken toxo dono, an na mungu da battenŋa pew. An nan duraga xara lemma, an nan duraga xara moxo, an nan duraga Alla kome, nanti Alla gere kebe taxandanŋa, an xallen ne ke ɲa, ante dangini kenŋa. Alla wallitini dingira, amma du do non taxu. Mais an ga na muru ta laxe ɲa, ado laxa boxintaxun do gajanŋun do fitina kutiyun do balawu kutiyun do botu taxu. An ken ta kita. Arna wido nki saɲa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arna xeeri ɲo da xara. An na wujun kisa kinoy.